Medam e mesie, mo lekor inn kraze, kraze, kraze. Sitan toulezour foutbol, toulezour program, toulezour pase, mwa, mo pran bann ti komision, ha. Toulezour, toulezour program, medam e mesie. Mo dir, Koup di Mond pe bien pase. Me selman lekor kraze pa kraze, nou la pou entertain zot. Donk, zordi, nou kontign lemision, nou pou al demann bann kestion. Donk, medam e mesie, san pli tarde, bienveni dan Tap Boul Tap Plin, prezante par Save Mart. World Cup, World Cup, World Cup, World Cup. Mwa, mo kestion zordi, sa mwa aport mo bann kestion. Zordi, mo kestion, kisannla ou anvi gagn Koup di Mond, Ronaldo oubien Messi? Ronaldo, Messi. Ni Ronaldo, ni Messi, non. Ale, ki lekip ou pe siporte? Mwa, mo siport Brezil, mwa. Get out! Get out! Get out! Okay. Get out! Kisannla zot anvi, kouma dir, gagn Koup di Mond, Ronaldo oubien Messi? Twa avan. Ronaldo. Twa? Ronaldo. Ale, dir enn kout, siu! Ale, enn kout, enn kout. Siu. Twa? Siu. Ok. Sa to anvi gagn Koup di Mond, Ronaldo oubien Messi? La, li inpe tight, me Ronaldo. Ronaldo, twa? Ronaldo. Dir siu! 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 Ah, sa ki li. Sa to pans, sa to anvi gagn Koup di Mond, Ronaldo oubien Messi? Ronaldo. E Ronaldo kouma fer? Siu, fer enn kout. Siu! Wi, sa ki li. Messi. Twa? Messi. Sir, ha? Wi. Kifer pa Ronaldo? Me mo trouve Messi pli bon. Twa? Ronaldo pe vinn vie, vie aster. Ah, be, ale, ki lekip to siporte pou Koup di Mond la? Brezil. Get out! Twa? Brezil. Get out! Ki zot meyer zwer dan Brezil? Neymar. Twa? Parey. Enn zoli match, enn ti program serye. Amize, manze, bwar avek lekip Save Mart. Sa panse, Ronaldo oubien Messi, Koup di Mond? Ronaldo. Mo panse Mbappé sa gagn Koup di Mond. Mbappé? Avek lekip franse? Lekip franse, franse dan leker. Ah, se Lafrans sa. Ah oui, on est de France. Ben oui. Sinon, mi prefer Ronaldo ki gagne, parski Ronaldo, se son dernie Koup di Mond. Messi osi, Messi osi. Me Ronaldo, parski Ronaldo travay for. Ah, travay. Ale, mersi boukou. Mersi a zot. Ronaldo ek Messi, kisannla to anvi gagne? Ronaldo. Ale, Ronaldo, konbien gol, kouma fer? Pardon? Ronaldo, konbien gol, kouma li fer? Siu. Ki mesaz to ena fer pase a Cristiano Ronaldo? Hein? Ki mesaz ou ena pase ar li, twa? Siu. To fini? Siu. Siu mem, mo fini siu. Non, sa to anvi gagne, Ronaldo oubien Messi? Mwa, mo siport Ronaldo. Fer siu! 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 Mwa? Ronaldo meyer, mwa Messi. Siu. Be, sa va? Ronaldo oubien Messi? Ronaldo. Ronaldo, konbien gol, kouma fer? Siu! Li fer, mwa, enn tempo ti va fer, siu, siu, siu. Bon, kisannla ou panse pou gagn Koup di Mond, Ronaldo oubien Messi? Korek. Ronaldo oubien Messi? Messi. Koup di Mond. Messi. Messi. Ale, mersi. Me kisannla ki to anvi ki trouv lev Koup di Mond la, Ronaldo oubien Messi? Mwa, pa pe trik twa kestion, non, non, non. Mo kone to pe panse pe trik twa. Enn kestion sinp, li. Sa to anvi trouv lev koup la, Messi oubien Ronaldo? Okenn ant zot de. Okenn. Ki to lekip to siporte? Ki pei to siporte Koup di Mond? Get out! Ki lekip to siporte? Brezil. Get out! Brezil. Aster, dir Brezil, nou ena Ronaldo ek Messi. Si to anvi, sa to anvi ant sa, enn ant sa de la, apar Brezil la, sa to anvi, kouma dir, trouv, gagn, lev sa Koup di Mond la. Dir Brezil, si ant Ronaldo ek Messi la, Arzantinn, Portigal, de pli gran zwer ki ena, sa to anvi gagne. Ronaldo oubien Messi? Ronaldo. Ronaldo, kifer Ronaldo? Dakor, li konn zwe. Ronaldo pli bon ki Messi? Wi. Personelman, mwa, mo ti anvi Ronaldo. Kifer? Parski kan nou get evolision sa de zwer la, sa soufrans ki Ronaldo, kot li'nn sorti, so papa ti enn alkolik, progre ki li'nn fer, so mama inn deryer li, e nou ti kontan sa vinn a Ronaldo, sa pou premie rezon. Etan done ki li finn gagn lanfans bien difisil, li'nn devot, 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 li'nn vini, li'nn fer boukou, boukou sakrifis, e li fer boukou, boukou donasion pou bann proze sosial atraver lemond partou. Pou sa bann rezon la, mo ti kontan Ronaldo e osi li terminn so karyer an bote. Alor, kouma nou trouve zordi, laplipar dimoun pe dir nou kouma ki zot anvi Ronaldo gagn sa Koup di Mond la. Zot, an komanter, zot kapav dir nou ki zot panse zot. Eski zot anvi Ronaldo gagn Koup di Mond oubien zot anvi Messi gagn Koup di Mond? Zot bien lib, me selman mwa, mo mal kontan ki trwa kar dimoun kouma mwa, kouma dir, siu. Sinon, nou pou zwenn lasemenn prosenn, anfin, lasemenn prosenn, wi, pou nou dernie epizod Tap Boul Tap Plin, parski lasemenn prosenn, nou pou koz lor final Koup di Mond. Tank sa, reste konekte. Peace. World Cup.